WhatsApp bahai khe hack khai. Norok kwbangma borokno ano comment bo khaikha, ang agi o video rijak hai phano norok bar bar swngo, aboni bagwi ang tini norokno sanai WhatsApp bahai khe hack khai. O jagani WhatsApp, o jaga nai tongmani norok bahai khe hack khai, norokno ang tini joto live proof phunuknai, norok o video paithak jotwi nai tongdi. Mohai video tei naina hwnkhe norok ano follow khai ridi. Hwnkhe himdi bahai khe WhatsApp hack khai nailainai, o jagani WhatsApp o jaga thwng tongman abo nailainai himdi. O jagani WhatsApp no ang hack khai phunuknai, joto o jaga twlangwi phunuknai ani phone no. Naidi norok three dot o click khaidi, three dot o click khaikhe hwnkhe norok o jaga link device o click khaidi. O jaga link device o click khaidi, khaikhe hwnkhe norok o jaga face nuknai, face ni phano lock phano nuknai, norok abono lock swbaidi, swbaikhe okay ridi. Okay rikhe hwnkhe o jaga scanner nuknai, eko norok mohai scanner. Hwnkhe ani phone ang tabuk o jaga three dot o click khaikhe setting o click khaidi, o jaga click khaidi, aboni pore add account o ridi norok. Add account o rikhe norok o jaga mohai nuknai, aphuru khe norok o jaga ridi. O jaga rikhe hwnkhe norok o jaga phone number bai ta khulukdi, three dot o riwi norok o jaga link as norok o jaga click khaidi. Norok o jaga click khaikhe norok o jaga scanner khainani mannai, aphuru khe o jagani phone bai scanner khaidi. Scanner khaikhe hwnkhe o jagani chat jotono ani o phone o phainai, eko nai tongdi, mohai khe chat phainai. Eko chat phaikhe aphuru hwnkhe norok o jaga test khaimani joto o jaga nuk tongnai ani phone o, eko ang oro test khai phunukmano. Bo test khai tongma phano ang ani o jaga nai tongmano, eko bo tam hini test khai ang joto nai tongmani. Hambai jotono no.